When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. I say uzoba neveki enomahluko prophesya. Lena iveki esingena kuyo prophesya. Yonke iminyango ibivalekile ebomini bakho. Thank you so much for joining us, Abram Shiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Town Hall. That's where we are. It's power for power. It is prophecy. People bafumana in prophecy zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo. Abantu imali zabo bezibanjiwe. Abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo. Sibona abantu bencedakala. Sibona abantu bebegula bangene bethwele. Baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. Abantu basentabankulu halala ntabankulu halala ichawe lamachawe alifika ngaligalelekile endaweni yasentabankulu izabe ngumhla wesithandathu apha kule nyanga kaAugust ndiza entabankulu 1 ndisisinkonzo yomlambo nalapho zabe ndithatha khona abantu ndisiya nabo emlanjeni yona nkonzo enamandla yokukhakha izinto ezibotshiweyo ndisusa umgqwaliso ndisusa amashwa ndisusa izilwane ndisusa nantoni ebophe impilo yakho ndithi back to the center uphatha into zakho zongena emanzini impahla zokutshintsha uphatha ama-2 abeyi-5 uphatha imbewu yakho engango-1,500 rands uzodibana kanye nam entabankulu municipality wall apha eholweni ndizawube ndilapho exactly ngentsimbi yesibini 2 o'clock ndawube ndilapho ngoba ndizawube ndiqala ebhizana xa ndiphume ebhizana ngo-2 o'clock ndizawube ndisentabankulu u-1 makanibethe seniphelele phaa eholweni entabankulu municipality wall u-1 makanibethe seleniphana ndizonithandazela ukanti abantu abafuna ukudibana nam for ama-1-on-1 abantu abathi bafuna ukuhlala phantsi nechawe lamachawe uphatha imbewu ka-1,000 rands ube phana uyondilinda phana ndikuphathela iikhombo ezinamandla ndiwaphethe onke amayeza ama-1-on-1 it's only 1,000 rands uphatha imbewu ka-1,000 rands uzova iindaba zakho uvuba kwenzeka ntoni empilweni yakho as well as ndikunikeza nekhombo okanye ndikunikeze amayeza aza kunceda iyeza le-high blood iyeza leswekile iyeza lomeko iyeza lokuxhuzula akho nto ndizabe ndingayiphethanga bantu basentabankulu masidibane ngomhla wesithandathu apha kule nyanga kaAugust ngo-1 emaxesheni apha emunicipality hall eholweni entabankulu. God bless you niseza. Amen. Abantu
baseKokstad kudala bezibuza umbuzo batshawe thina awusilibelanga na apha eKokstad. Well, imithandazo yenu bantu baseKokstad iphendulekile ngoba ngomhla we-7 umhla wesixhenxe ndiza eKokstad ndiphathele inkonzo enamandla, inkonzo yomlambo. Nalapho ndikhakha khona izinto, ndisusa isimnyama, ndikususa umgqwaliso, ndikuse emlanjeni ndiyokuhlamba isimnyama, ndiyokukhakha izinto ezibotshiweyo. Ngomhla wesixhenxe apha kule nyanga kaAugusta ndiza eKokstad Rest Assured Guest House. Bayayazi abaninji Rest Assured Guest House. Kulapho ndizabe ndikhona ekuseni ngo-8 in the morning ndenza ama-1-on-1. Abantu abafuna ukundibona, abantu abafuna ukuhlala nam phantsi, uphatha imbewu ka-1,000 rands. Wena mntu ufuna ukuva iindaba zakho, ufuna ukuyazi uba kwenzeka ntoni, andaneli nje uba ndingene nawe ku-1-on-1, ndikunika nekhombo kwakule 1,000 rand ozabe uyikhuphile, ndikuncede, ndikuxelele iindaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, namayeza ndizabe ndiwaphethe. Abantu abanengxaki ne-high blood, abantu abanengxaki neswekile, oomama abanengxaki nokuvaleka izibeleko, oomama abanengxaki nee-fibros, ndiza naloo ntsebenzo. Ukanti ke abantu abafuna ukuya emlanjeni bayohlanjwa, wena ke uphathe into zakho zongena emanzini, iimpahla zokutshintsha, uphathe ke nee-coins zakho zibe yi-5, ama-2 rands ayi-5, uphathe imbewu yakho ka-1,500 rands, uze sozilungiselele ndiye nawe emlanjeni ndiyowukhakha apho kubotshwe khona, ndiyowukhulula le nto yabotshwayo empilweni yakho nakwifemeli yakho, and most importantly ndithathe into yomntu ndiyibuyisele emntwini wayo. Masidibane eKokstad Rest Assured Guest House from ngo-8 ekuseni until ngo-1 o'clock. God bless you. Langeni itshawe lamatshawe eKokstad. Amen. Ngomhla wesixhenxe bantu bakuQumbu, itshawe lamatshawe liza kuQumbu apha eTown Hall. Bantu bakuQumbu, imithandazo yenu ivakele ngoba itshawe lamatshawe liza kuQumbu. Ndizabe ndilapha eTown, phakathi eTown Hall ngo-2 p.m. emaxesheni. Ndiza nenkonzo yempindezelo ezintshwabeni zakho. Ndiphethe le oyile enenaliti phakathi, ndiphethe ikhombo enesepha zokuhlamba, isepha yentlahla, oyile yentlahla, ityiwa zokufutha, into zokuxhela eyadini. Abantu abafuna ama-1-on-1 uphatha imbewu ka-1,000 rands, izova iindaba zakho, izova uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, yiza ndizokukhakha into zakho. And masesigqiba ukuba sihlele phantsi ndikunika nekhombo kwakule 1,000 rands, ikhombo yempindezelo ezintshwabeni zakho. Kanti namayeza ndizabe ndiwaphethe, iyeza le-high blood, iyeza leswekile, iyeza lomeko, iyeza lebekelo, iyeza lokuxhuzula, iyeza loomama abanengxaki nokungafumani bantwana, iyeza lootata abanengxaki nasekamereni, ndiwaphethe onke. Masidibaneni kuQumbu, phatha imbewu yakho ka-1,000 rands. Ukanti abantu abafuna ukuya emlanjeni, abantu abathi bafuna ukuyohlanjwa, masidibaneni kwaphaa eTown Hall, phatha imbewu yakho ka-1,500 rands. Sidibane apha eTown Hall ngo-2 p.m. apha eTown Hall kuQumbu, ndikuthathe ndikusemlanjeni. Yona nkonzo ke leyo enamandla apho ndikhakha khona into zakho, ndisusa isimnyama, ndisusa umgqwaliso, ndisusa amashwa. Phatha into zakho zongena emanzini, into zakho zokutshintsha, uphatha ama-2 rands abeyi-5, as well as uphathe imbewu ka-1,500 rands. Ndikuthathe ndiye nawe emanzini. Baninji sibasile emanzini namhlanje, bayaselebreyitha ngoba into zabo zikhululekile. Alala Qumbu, alala sangena. God bless you. Kuseza. Amen. Bathandazile abantu baseMthatha othathayo, imithandazo yenu bantu baseMthatha iphendulekile ngoba itshawe lamatshawe liza apho eMthatha exactly ngo-8 ekuseni. Ndinenkonzo ndizabe ndinayo apho eMthatha, nalapho ndizabe ndibekela izandla khona bonke abantu abafuna ukubekela izandla. It's a padlock service. Nalapho ndithi phatha khona iqhaga lakho, nalapho ndizabe ndilivula khona, ndikuvulela iingcango zakho. Ukhumbule just immediately after inkonzo ndizabe ndinama-1-on-1, abantu abafuna ukuhlala nam phantsi, itshawe lamatshawe. For inkonzo uphatha imbewu
ka-200 rands uphatha ipadlock yakho uzofumana isiprofeto uzobekelwa nesandla, as well as abantu abafuna ama-one-on-one, abantu abafuna ukuhlala phansi nechawe lamachawe uve iindaba zakho uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, kwenzekala ntoni na ebomini bakho. Ndikunike nekhombo enza kunikezela yona, ikhombo yempindezelo ezintshobeni zakho. Yiza uphatha imbewu ka-1,000 rands, imbewu yakho ka-1,000 rands, uze uzodibana nam ichawe lamachawe eMthatha 8 o'clock ekuseni until 2 p.m. sabe ndihleli kanye nani ebanquet hall. God bless you. Useza, register, the numbers are on the screen. God bless you. Amen. Abantu base-ayidutywa, idutywa asifikanga sigalelekile langena ichawe lamachawe e-ayidutywa. Izabikwa ngumhla wesibhozo, the 8th of August. Ndizabe ndise-ayidutywa etown hall. Ndibuye kwesibini kudala ndisithi chawe nceda fika. Abantu khumbula this time around ndizise nenkonzo, abantu abadinga inkonzo, abantu abathi chawe ndidinga isiprofeto, ndidinga ukubekelwa isandla. I'm bringing the padlock service. Nalapho ndithi phatha khona iqhaga lakho uze nalo, nalapho zabe ndilivula khona. Eziba ndilivula iqhaga sabe ndivula yonke iminyango eyavalwa ngabathakathi. Uphatha imbewu ka-200 rands for i-padlock service, as well as ama-one-on-one azawube ekhona exactly ngo-2 p.m. inkonzo izabe iyaqala. Wena mntu ofuna u-one-on-one, ufuna ukuhlala nam phansi, ufuna ukuva iindaba zakho uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, ndikunikeze nekombo yempindezelo ezintshebeni zakho. Wena ozela ama-one-on-one uphatha imbewu ka-1,000 rands, uzohlala nam phansi ndikuhlahlube, ndikuxelele iindaba zakho, ndikunike nekombo. Amayeza ndizabe ndiwaphethe for bonke abantu abagulayo, abantu abane-high blood, abantu abaneswekile, oomama abavakele kwelezi zibeleko, abanengxaki nee-fibros, baphunyelwa zizisu, iimbiza zamadoda zabe zikhona, iyeza lomeqo, ibekelo labe likhona. Ndiyiphatha kuyo yonke ezi ndawo ndizabe ndisiza kuzo. Amayeza okuninceda ndizabe ndiwaphethe onke. Masidibane ayidutywa ngomhla we-8 exactly ngo-2 p.m. etown hall. 2 p.m. apha e-ayidutywa etown hall. Masibonane khona nechawe lamachawe. God bless you. Amen. Bantu base-Cape Town ngomhla we-9 of August, it will be a Women's Day. Ichawe lamachawe lizabe lilapha eKapa eSightseer eKhayelitsha ngqo apha eTaxi Rank. Zabe linenkonzo enkulu nalapho ndisithi phakama ndlovukazi. I'll be anointing every woman. Abantu besifazana abadlule ebunzimeni, abadlula kwinto zobunzima ebomini babo, abathi chawe phakamisa impilo yama. I'll be using a special oil. I'll be anointing you for a breakthrough in your life. Silaphe olweni kuthiwa yiSolomon Chuku Hall, the next door kweSightsee Plaza kanye nenolungile klinika. Inkonzo izabe iyaqala ngo-10 o'clock kuyoze kuyobetha intsimbi yesithathu. Kanti ke naxa kuphuma inkonzo, abantu besifazana abathi chawe ndicela ukuhlala nawe phansi for ama-one-on-one. Inkonzo ama-one-on-one iyawube ikhona nalapho apha eSolomon Chuku Hall apha eSightseer. Phatha imbewu yakho ka-1,000 rands uzodibana nami ichawe lamachawe apha eSightseer eSolomon Chuku Hall. Ukanti mawusiza kule nkonzo, wonke umuntu wesifazane ndicela undiphathele imbewu ka-200 rands and come and join me kule nkonzo. Nalapho ndizabe ndiqhaqha khona ndisithi phakama ndlovukazi ngomhla we-9 ka-August apha eKhayelitsha eSightseer eCape Town nechawe lamachawe. God bless you. Useza. Amen. Notata elihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Bazalwane, ndangena apha mna ndisokola, ndingumama usokola. Kodwa bazalwane, uThixo mna undihlekisile. Akho mntana ondisebenzelayo, ndiyazizamela. Ndithengisa imagazini eWaterfront ezirobotsini. Kodwa bazalwane, uThixo undihlekisa every day. Ndinabelungu bam abandisponsayo, noba abathenganga bayandinika imali. So ke ngoku ndibhale i-story ngam kwimagazini. Ndacela into yokokuba ndifuna ukuzizamela ibhizinisi endlini. Qha ke ngoku ndidinga i-deep freezer, ndifuna ukuthengisa inyama.
kwakumlungu ke ngoku oyifundayo lo article wamisa ke ngoku imoto wandibuza uba mama ufuna ukwenza ntoni ndithi ndifuna uthengisa inyama qha i-deep freezer enkulu andinayo wathi ke ngoku i-deep freezer ndathi ndizayifumana kwagame ndizawuhamba ke ngoku ndiyoyijonga ndamphathela ke ngoku iiprice zazo lo mlungu bazalwane undithengele lo deep freezer nge-4,300 rand so ke ngoku andizuphelela kwimagazini ndizawuthengisa nenyama nasendlini ndiyambulela uThixo kwale ndawo bazalwane sebenzisa ukholo lungenasenzo lufile bazalwane ektha bazalwane then uzawabona amandla kaThixo ebomini bakho build uyazi laa ndoda the wise man build his house on the rock the storms were coming but that house never fall izilingo zizawufika the more ulapha izilingo xa ukuchuze indlela kaThixo izilingo ziyeza thandaza qha wena izilingo zingakwenzi into yokuba mawutyhafe elikholweni lakho thina siseva uThixo omkhulu apha great God a powerful God le ministry is on the rock bazalwana ayinawugunyiswa nto ndibulisa umama ndibulisa utata ndibulisa bonke abazalwane God is good all the time igama lam ndinguyolanda ufane ngukaleni ndihlala apha eTaiwan I'm gonna cut a long story short last year ndigodukile ndingaphilanga ndiye ndafunyanwa kukuwa ebudaleni fine ndagoduka ndabuya kulo nyaka mane ndivula ireyido bamamela abaprofethi ndizawudibana notata uShiyana ndifowune ngenye igame tata uShiyana ndiprofethe nyhani athi masidibane one on one ngenye igame ndavuka ndacinga make ndiye eKhayelitsha ndadibana notata uTshawe umntu wayendinceda one prophet utata uTshawe wanika ikhombo bendingumntu ovela benombilini oyike avele awe bendiba nombilini ndoyike ndivele ndiwe ndigule bendingalali ebusuku ndicinezelwa ndiphupha ndilala nomntu ingathi oyam ndivuka umzimba udiniwe ubuhlungu amaphupha wam bendingawakhumbula ekuseni kodwa ndithe ndonyathela apha kwatata uShiyane konke kulungile empilweni yam ndifuna ukuthi ke bazalwane nyamezela uguqe ngedolo uthandaza andikwazi uthandaza kodwa ndithi uThixo uyakwazi okusenhliziyweni yam okufunwa ndim and uzawundenzela ngexesha lakhe ndiyabulela bazalwane enkosi ndiyabulisa utata ndibulisa nomama ndibulisa nabantu abaphakathi kwalo mntu egama elihle lenkosi igama lam ndingunoma wethu kwakwamagwaxasa apha ndizongqina ubungqina ngonyana egula apha unyanam into eyenzekileyo unyana wam uye wathiwa uyabizwa egaraji apha esayithini waya egaraji wathi utata wakhona ucela uba amenzele ijob eyi-1 nyhani kumntanam waya phaa wayenza loo job umangaliso wale ndawo into eyenzekileyo utata uye wamthanda utata wasegaraji wathi laa mntana uzawusebenza phaa egaraji xa ndibuza ke mna ke engenayo nje i-petrol attendance wathi uzawumfundisa ngokwakhe ndithetha ukuthi umntanam uyasebenza egaraji uthe izolo wandibiza utata wasegaraji wazothi ucela ukumfundisa umntana wam ndiyabulela kakhulu ngentambiso yale ndawo ndiyabulela kakhulu bekuyintlekisa ngumntanam engaphangeli ngoku uyasebenza umntanam uzawusiwa esikolweni ngutata wasegaraji Amen. Ndiyabulisa kutata, ndibulisa kumama, ndibulisa kubefundisi, ndibulisa kwikwayari yalapha ekhaya, ndibulisa nebandla lonke liphela, nee-ushers zalapha ekhaya, ngelihle igama lenkosi. Mna ndinguBathabile Sitemela, ndizobonga amandla wale ndawo, ndibulela kwanengilosi yalapha ekhaya eyandityhilela indlela zam, kwade kumnyama kwavela ukukhanya, kwakhanya ebomini bam, ndazazi ukuba ndingubani, bendifike apha ndingazazi uba ndingubani. Namhlanje ndizonika ubungqina ngonyana wam, unyana wam ufowunelwe kwamasipala, ufumene umsebenzi, ndiyabonga ngegama likaYesu. Molweni bathandekayo, ndibulisa utata, ndibulisa umama, ndibulisa lonke ibandla ngegama lenkosi Feli nomsindisi wethu. Amen bathandekayo, ndiyoyika ndizongqina apha amandla kaThixo. Mkhulu uThixo kule ndawo and uphilile uThixo wale ndawo. Ekufanele uba kudala ndeza apha ngoba le nto ndizoyingqina iqala ukwenzeka ngoDisemba. Ndiqale ukuza apha I think okungoNovemba okanye October ukuza kwam apha.
So ndangena one-on-one notata ndafumana ilantuka lakhombo ka Back to the Sender, yes. Then kwabe ke ngoku ndayisebenzisa ndahamba ndayohlamba nohlambelwandle. Okay, akwabinani ndabe ndigoduka ngoDisemba nefamily yam like brothers am sister yam sonke like sihamba ngetransport eyi-1. Okay, ufika kwethu ekhaya zehlile izinto. Ekwehleni kwezinto bendithi qho bendingalali ekhaya bendisebenza ngelakhandlela libomvu nelakhandlela limhlophe. Zezona zixhobo endilwe ngazo and I believe ukubana ngaba zezona eziye zalisisindise ezintweni ezininzi. Zehla izinto bendikwazi into bana ndithi ibininzi ndibisenzeka ngoDisemba ndihambe ndiyozivalela ekamereni nditsho ndizive into bana kwanele. Nasebusuku ndenza loo nto bendingalali ngo-12 ngo-3 ndihleli ndenza le nto iyi-1. Sabuya ngoJanuary sisonke kwakhona like nobhuti nabantwana basekhaya bonke nabantwana abancinci. Nengozi endleleni yakhona but before ibe khona naloo ngozi leyo ndandithatha ke la oil leni bandiphinda mshaye ndibathambise bonke ngoku bangayaziyo noba ithetha uthini mna ndiyathetha qha bonke nabathambisa before siphume endlini ngala January. Then endleleni yenzeka ingozi ngendlela eyenzeka ngakhona kodwa ngamandla kaThixo sasinda nemoto yamoshakala ngendlela eyamoshakala ngayo but sasinda sazofika. Zininzi izinto bezisenzeka but oko manje ndiquqela ndisiza apha ndithandaza uyaphila uThixo lapha mkhulu ndisindile ezintweni ezininzi. Even ekhaya bekufanele uba sesingcwabile kulo nyaka mhlawumbi ngesesingcwabeni noba kukabini kodwa ngenxa yamandla kaThixo ngoba uyazibonakalisa uyasisindisa ngamaxesha onke. Okwesibini into endifuna uyibulela kuThixo into yobana kule nyanga iphelileyo utata bethetha ngento yemisebenzi wakuze abantu bazawuphangela noba okanye umzekelo akuphangelanga wena ozayo apha but nasefemelini yakho. So into endiyibulelelayo ilasbon yasekhaya ebephangela but ikhampani ebekuyo ikhampani yabucala kwicala lombane but uye waqashwa kwalantuka eCity of Cape Town umsebenzi like upermanent uyaqalisa apha eqalekeni kaJuly. So nale into ndiyayibulela ngoba ngamandla kaThixo uThixo ukhona kule ndawo uyaphila kakhulu ndiyabonga. Amen. Ngibulisa otata nomama nolutsha. Mna ndingosengcobo andifuni uzichaza ngoba kaloku abantu bawucofa ifoni. Ndingayanga kuloo nto mandiyithethe le nto ndize ngayo apha. Mna ndiqale phaa ukuzapha ngoku utata uShiyana azawubheka eMthatha nakoMangcobo. Wathi nako ngasenesikeni ngasegaraji ndathi makhe ndiye phakathi ndiyozivela nabo. Ndiyamva apha ereyidweni lo tata ukuthetha kamandi kakhulu. Ndathi makhe ndiziyele ngoba ndingumama oxakekileyo. Ndaya phaa mna ke ndingumntu onetayitile yam ebingabuyi kulo nyaka kuphela ngoSeptemba. Ndimane ndicinga xa ndinobhubha itayitile yam ingabuyisa emagqwetheni kukho into yolungisa. Akho nento evelayo. Ndithe ngoza apha ndanatsika ndasebenzisa ikhombo yalapha. Yabuya itayitile yam ndiyifumene kule veki kupheleyo. Ngasho ndavuya. Ndabe ndinomzukulwane wam uneminyaka esibhozo akachami na. Ngondisebenzisa la khombo ndihamba apha umzukulwane wam akachami ngoku. Ndiyabulela ndizobulela loo nto ezingekalungi zizawulunga. Ulisa utata engekho phakathi kwethu, ulise umama, ulisotata bonke, ulisomama bonke. Egama likaKristu. Bangcwele mna ndinobungqina obunintsi. Ndinobungqina obunintsi kakhulu kungatshona ilanga bangcwele. Into endiyenzelwe kule ndawo. Umuntu oqalayo ukuza kule ndawo anyamezela aqale. Ukwantozi yenzeka apha bathandekayo. Bangcwele mna ndiqale uza apha ngonyana sakhonzelwa ngaseyanda emsizi kwela already mhlophe. Unyana enengxaki bangcwele sekudaleni ehamba apha enkonzweni. Watyholwa ngerape. Wathetha notata wathi utata awuzubanjwa. Wabanjwa isuku olunye bangcwele kwathiwa kusasa masiyomthatha ecourt. Lachithwa ityala bangcwele. Irape into enzima. Kodwa ngentambiso yale ndawo umntanam waphuma. Bangcwele kuthe kusenjalo kwatshata umntanam omncinci lasbon yam. Yafumana umsebenzi, yafumana ipromotion emsebenzini bangcwele. Wakuma-maternity leave wabanjelwa intombazana esebenza nayo. Wagula umntanam ubuya kwakhe kuma-maternity leave waxhuzula efika ekuseni ngomvulo emsebenzini. Wasiwa esibhedlele kwathiwa esibhedlele akubonwa nto. NgoLwesine ndathi makaziswe kum ndamsa eofisini kutata. Umvulo bangcwele utata umenzela yonke into umenzwa ikhombo yakhe wahamba bangcwele. Xa efika emsebenzini umvulo yathi le ntombazana mama uyandichoka. Uyandichoka.
ngelanti bangcwele loo ntombazana yayoresigna thetha nje ibikhona amaphepha phakathi glass factory bulela intambiso yale ndawo bulela umsebenzi wenziwa kule ndawo ekunyamezeleni ukhona umbuzo bangcwele ndahlala bangcwele abantwana bam bonke balapha bangcwele ngenxa yobona imisebenzi yale ndawo bangcwele ndifike apha kwiveki ezingaphambili ndihamba ngeentonga ezimbini ndandidubula inyawo eli laserayithi ndingakwazi nothini ndingalali for 3 weeks ndingalali ndathi kule veki yesine uyaxoka usathana ndiye enkonzweni namhlanje ndeza bangcwele ndihamba ngezantonga ndafika ndahlala phaa ndathi ndicela into ezandinceda kwathiwa mandiye ofisini ngombhulu uthemba wandirabha ndihleli phaa ndanikwa ityiwa bangcwele kwathiwa ze ndiqala emnyango nasegeyithini nditheli uba bangcwele ngalaa same Sunday umama endingabhali naye next door kwathiwa uzothathwa yi-ambulance kwahlaleka wathi esibhedlele ndabe nam ndingaphilanga itshomi zakhe zimane zondijonga uba ndinjani na ndabe ngathi ngabantu abandihoyileyo kazange ngabantu abandihoyileyo bazojonga umoya uba kwenzeka ntoni apha endlini nditshela nje bangcwele ukuthi utata xa isithi into uyiphindisele emntwini wayo uyayiphindisela bangcwele andivuyi ngoba eswelekile wancwadi befama kufe mna intliziyo yam yababuhlungu obhubha kwakhe kodwa ke thi nam ke uthixo ondiphenduleleyo andimwenzele intambiso yale ndawo besibangisela kakhulu ndandixelile komama udisi semanyanweni sisesemakhaza oko engandifuni nomhlaba silwana ngomhlaba kunzima mama sibiye bangcwele uthixo ke ukwenzile okwenzekileyo impendulo ibuyile ulasisi bendisokolisa bengcwatywa 3 weeks back